Total rock bahai tong sabai gari taisa hai no hai malai je sabka norok bahai tinin taisa o video o asa kai norok jotono kaham kurung tei save no tong bai khana hingkai tinin video rok hingka angkai norok nugui mankha na chini koyak din age je lai hangjak Christmas ni salo chini kukui masa kotok soroi thuimano tui ang kihisa kok sanai mohai rok tei chini society o chini jat doba chini tripura haste o bahai rok tei tang thun mohai no ang kok sarnai bwskang ni din rogo jotono kaham kurung khai tongbai to tabo to bwskang ni dino happy new year phai tongo monipore posh songkranti phai tongo mo din rogo belai no enjoy khai di happy kai tonglai di phiaba tam salainai limit cross ta khai di tongthok man bising tipono bisi over limit sarangoi thangka kai khoti oi mano khoti ungo abo norok jotono sai mano nugui mankana thangnai bo tring rogo nugui mankana অনেক কিছু প্রবলেম মুখা অনেক কিছু থুইলাইকা অনেক কিছু থাংলাইকা তো আমনো ককরক no bad dui tini hingkai norok chini Christmas ni salo chini kukui manai masa pori tongnai ekdom 14-15 বছর বয়স ko mo hingkai bo kotok soroi thuika hingka mono tui ang mane nugui ang video khaya tongmalia video ma khaika haisi dol rok je bo ekdom 9 পরে ওই তংখ তাবক 14-15 বছর বয়সী কো হংকে বনো bo hisabo je bini nokni borok rok kainani wan suka mane tamni bagai bo wan suka bo to chungbo sai malai lia phiaba buri borok rok kaijaknani thangka hingka 18 বছর nango amo jotono sai mano sarkar ni rules o hingkai jai hok kainani bagoi amo kainani bagoi borok kok salaika eba pura ready singoi thangka hingkai moni pore norok nugui mankha chini kukui je thuinai bo pura school o thangoi borok bini master rok no saka bini master rok bo help khaika mone hoite tebo tam sanai moni pore norok nugkha na chini kukui pura thangoi child department no thangoi sawi onek kichu khaioi bane bo pura bini sadi no bo cancel khaika eba hingkai cancel khaiya kono pura bo pura puruskar pojonto mankha haisi mane asuksa cherai boyos o se bo asuk mane asuk power khaioi bini ma baba ni kokno pura noroi bini sar songno sawui ka bat belai no kotor kok belai no amo ham kok phiaba no puruskar bo mankha haisi mane asuk boyoso 14-15 বছর বয়স hole bahai kaijaknai bahai adaba bini porinan musungmani tongna bini imang tongna bini kaisa borok no asai phaimani norok mane bini bo kaisa imang tongna bini swapno dream tongkhana bo kaisa kolo kotor buibai baksa hayung baksa mosangoi cholinani bini abo hai imang rok tongoi tongkhana hai adaba hingke bo amo hai imang rok no tui onek somoyo wansukna hingka mono tui no bo pura thangbai ma saka je school eba child department o thangbai saka pore bono sokar dika belai nok mane kaham ongkha phiaba last dige bo pura kotok soroi thuinani nangkha Christmas ni salo abo belai tam sanai khairok masi sangkha bo jesa jaga phono tongto mane bini phola kaham kurung kaino tongton haisi haya daba dol rok mane borok muni sung phai kangka onek kisu no ungnani musung hai daba tabo to 18 বছর nango bori borok rok kaijaknani hingke bini to matro 14-15 বছর siko bini porinani musungmani tongko porina musungo mane tabuk to pura tam sasinai abo po hingke amo no dol rok amo hai kono dino chini o habo kono dino abo hai taga durgotona rok ta gotitho jotoni nok nukhango kaham kurung hai tongthon tabuk to tebo tam sanai tabuk to bwskango bo happy new year phai tongo tei chini hangrai rok bo phai tongo hingkai amono hingkai enjoy khailai di tongthoklai di kaham kurung khai tongbai di jotoni nok nukhango hamari sanlai di haisi dol rok hingkai tei kisamisa kok hingkai mosi je kono dino phono je guardian rok ongoi tongkha guardian ongoi tongnai rok kono dino phono bol siddhanto tanadi amo hai bol siddhanto namani bagoi onek somoyo cherai khonai rok khoti ongoi thangmano tamni bagoi hingkai nainai di bini wansukmani ongkha ekta nong khai rikate ekta hingkai bini omo nini ayango bo thangnani musunglaak nini je wansukmani tei to bo thana musunglaak bini wansukmani tei bo thangnani musungnai phiaba hingkai nainai di sob somoi no guardian rok hingkai cherai rok mane bo position o thangoi bo thangnani nai tong
kahamni dige o bat hamyani dige saitong do kahamni dige o bo position tui thangoi bo tabuk bini bini life no bo success khainani thangoi tong mon norok sikang clear angdi haisi nung tabuk bo kaisa engineer porinani musungoi tongkha nung jodi bono doctor poriri rikhang khai phiaba bini bukha o doctor o tonglak bini bukha engineer o thangjak haisi bo kaisa master se khainani musungoi tongo nung bono romdi tei kubuni department of no hairinani musungoi tong ang kabo bo unglak karon bini bukha o jaga tongya haisi amoni bagoi no sotik temo sotik samung khainani nango ulta pulta kamta khailai di dol rok je olpo boyos rok kainani bornani amo tirok ta wan suk di nung je samani no ma sawoi tongnai nung je nungmani no ma nungoi tong